Чӗрчунсен чӗлхине ӑнланакан, вӗсене кирлӗ вӑхӑтра пулӑшу паракансем выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсем. Шӑпах вӗсем ҫак кунсенче хӑйсен професси кунне паллӑ турӗҫ. Уяв тӗлӗнче республикӑра чи лайӑх ветеринари тухтӑрӗ конкурссем ирттерни эпир пӗлтернӗччӗ ӗнтӗ. Эрнекун вара ҫак професси тупӑшӑвӗн ҫӗнтерӳҫисем паллӑ пулчӗҫ. Вӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑй тӗл пулчӗ. Ветеринарсен тӗп тивӗҫӗ – выльӑх-чӗрлӗхе чир-чӗр ҫулӑхасран сыхласси, тӗрлӗ амакпа кӗрешесси. Ҫавӑн пекех шур халатлӑ тухтӑрсем ял-хуласенчен, регионсенчен, чикӗ леш енчен килекен продукцийӗн пахалӑхне те тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗнчен ҫынсен сывлӑхӗ мӗнле пуласси те килет. Паян Чӑваш Енри ветслужба тытӑмӗнче 800 ытла ҫын тӑрӑшать. Вӗсем ӗҫре ҫеҫ мар, пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсенче те палӑраҫҫӗ. Республикӑра иртнӗ чи лайӑх ветеринари тухтӑрӗ эпизоотологи конкурсра Канаш районӗнчи выльӑх-чӗрлӗх чирӗсемпе кӗрешекен станци ӗҫченӗ Надежда Андреева ҫӗнтернӗ. Унӑн ӗҫтешӗ Алевтина Беляева чи лайӑх ветеринари тухтӑрӗ ветсанэксперчӗ ята ҫӗнсе илнӗ. Хастар ветеринарсем 30 ҫула яхӑн ҫак тытӑмра тӑрӑшаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫшӗн выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсене регион ертӳҫи Олег Николаев тав сӑмахӗ каларӗ. Малашне те вӑл вӗсене килти тата хуҫасӑр юлнӑ чӗрчунсене пысӑк тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Кӑҫал республикӑри 10 районти ветеринари тытӑмӗнче тӑрӑшакансене ҫӗнӗлӗх те кӗтет. Выльӑхсене искусствӑлла пӗтӗлентерме май паракан куҫса ҫӳрекен оборудованипе тивӗҫтерӗҫ вӗсене. Ҫитес ҫулта ҫакнашкал пунктсене регионти кашни тӑрӑхрах йӗркелесшӗн.